Woi, woi. Halo sobat angler mancing belanak, jumpa lagi di channel Andi Belanak. Ini saya akan mancing, sudah lama tak kesini, mancing di tambak burak Wonokerto di Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah, Indonesia. Pakai umpannya biasa, umpan terigu yang saya buat. Terus spotnya itu di sana, itu di pohon bakau yang tengah itu. Nanti saya ke sana dan tingkring, bahasanya itu tingkring di sana. Ini airnya lewatnya sini. Astaga, lewat. Kita akan ke tengah sana untuk menuju ke spotnya. Oke, tetap saksikan terus di petualangan mancing belanak bersama Andi. Nah, itu dia spotnya. Ini sedang perjalanan menuju ke spot. Dari rumah tadi berangkat pukul 7 pagi. Ini sampai di sini pukul 8 pagi, 1 jam perjalanan. Airnya dingin sekali nih. Semoga ikannya, walaupun airnya dingin, ikannya itu mau makan. Halo sobat angler mancing belanak, ini saya sudah ada di spot, tapi ini kameranya itu menghadap ke matahari, cahaya matahari, jadi agak sedikit gelap. Tapi yang penting kalian bisa menyaksikan petualangan mancing belanak dari si Andi Belanak. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe bro. Ini saya sudah ada di spot. Ini saya akan coba memancing. Dapat bro. Satu umpan, satu ikan.
Oke para angler, setelah perjuangan selama 1 hari akhirnya membuahkan hasil juga yang cukup lumayan. Ini dah
ini dapatnya lumayan segini. Ini belanak semua itu. Nah, belanak semua. Lumayan dari tadi pagi sampai sore sekitar jam 4 dapat lumayan banyak. Oke, terima kasih ya sudah menyaksikan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.